grande saludo a todos. Esta vez vos iva a kontar de mi vijita a la ekspozision de arte de Olanda del siglo 17 ke me fui a ver en la sivdad de Fort Worth, ke es serka de Dallas. Lo mandi esto komo mesaje en eskrito a Ladinokomunita, puede ser ya lo vitesh, i ke lo topatesh un poko interesante, a lo menos. Agora seguro esto pensando en la fiesta ke vamos a azer para el Alhad venidero, ke es el 29 de desembre, para los 25 anyos ke estamos kumpliendo de Ladinokomunita. Shaka parese komo pasaron los 25 anyos. Espero ke vaya a estar ayi a ayudarmos a todos a tener una ora de alegria endjuntos, en la mizma ora de la ora del enkontro de Alhad. En realidad, kumplimos los 25 anyos en novembre, ma no se egzaktamente ke data en novembre era, porke estuvimos trokando de servisios de linea, en linea. Por esto, agora dizimos ke muestro aniversario es el 1 de enero. I por esto lo estamos fiestando el 29. Kero rengrasiar a Liliana i Marcelo Benveniste ke me estan ayudando a azer el program, komo siempre, izieron el reklam i todo. I estan aprontando munchas kozas, komo siempre. Vini i fiestaremos endjuntos kon sonrizas i grande plazer, espero, ke todos tenemos menester un poko de alegria. Al vermos para Alhad, si kere el Dio. Os abraso a todos. Semana buena ke tengash. Bye.